Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, abertura ezersísiu karat ba dala 10. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, abertura ezersísiu karat ba dala 10, tinan 2025, iha Estádiu Munisipál Dili, tersa-feira ne'e. Iha serimónia abertura ne'e, Falur hato'o nia satisfasaun ba ezersísiu refere ne'ebé sei hala'o hahú husi loron 22 to'o loron 26 fulan Setembru tinan ne'e. Nia hatutan, inisiativa ne'e la'ós de'it reprezenta ezersísiu militár konjunta ida, maibé mós materializasaun parseria estratéjiku entre Timor-Leste no Estadus Unidus Amérika. Parseria ne'e bazeia ba valór komún no partilla kompromisu ba estabilidade no seguransa rejiaun iha Indo-Pasífiku. Satisfasaun ida-ne'e mak ha'u dirije ba ita-boot sira hotu iha abertura ba ezersísiu karat 2025, ne'ebé sei hala'o iha loron 22 to'o 26 fulan Setembru. Inisiativa ida-ne'e reprezenta la'ós de'it ezersísiu militár konjuntu ida, maibé mós materializasaun parseria estratéjiku entre Timor-Leste no Estadus Unidus Amérika nian, bazeia ba valór komún no kompromisu kompartilladu ba estabilidade no seguransa rejiaun Indo-Pasífiku nian. Signifikadu husi ezersísiu karat. Ezersísiu karat iha relevánsia partikulár iha kontestu rejionál no internasionál atuál. Iha momentu ne'ebé ita hasoru dezafiu kompleksu no multidimensionál ba seguransa marítima. Ezersísiu ida-ne'e maka oportunidade ne'e inestimavel atu dezenvolve kapasidade sira, fortalese interoperabilidade, no hametin lasu konfiansa entre ita-nia Forsas Armadas sira. Ba Timor-Leste, nasaun marítimu ho tasi ne'ebé luan no rekursu marítimu ne'ebé signifikativu, seguransa marítima reprezenta pilár fundamentál ba ita-nia soberania no dezenvolvimentu ekonómiku. Abilidade no koñesimentu ne'ebé sei fó fahe durante loron lima ne'e iha importánsia estratéjiku ida ba ita-nia forsa defeza sira-nia futuru. Tinan ida-ne'e, ezersísiu karat hakarak atinje konjuntu objetivu krusiál sira mak hanesan: Ida, hasa'e nivel interoperabilidade entre F-FDTL no Marinha Estadus Unidus nian, liuhusi prosedimentu operasionál padronizadu no familiarizasaun ba ekipamentu no teknolojia avansadu sira. Rua, dezenvolve kapasidade iha operasaun seguransa marítima, inklui halo patrullamentu, embarkasaun no inspesaun ba ró sira, no kombate atividade ilísitu sira iha tasi. Tolu, hasa'e abilidade iha operasaun anfíbia, esensiál para tama ba eventualidade oioin. Haat, hametin kapasidade asisténsia umanitária no resposta ba dezastre, domíniu ida ne'ebé partikularmente relevante iha ita-nia rejiaun ne'ebé vulneravel ba dezastre naturál sira. Lima, promove troka koñesimentu no prátika di'ak sira entre ita-nia militár, hodi kontribui ba dezenvolvimentu profisionál no instituisaun F-FDTL. Iha fatin hanesan, Kapitaun Matt Rickard, hanesan Komodoru husi Eskuadra Destruidór hateten, ezersísiu karat 2025 importante ba Forsa Armada Timor-Leste, tanba atu hasa'e nivel interoperabilidade entre F-FDTL no Marinha Estadus Unidus nian. Ezersísiu ne'e mós atu hamutuk fó seguransa konjunta iha área marítima, nune'e prevene krime transnasionál iha tasi Timor, inklui prevene ameasa iha rejiaun Indo-Pasífiku. It is a privilege to represent the United States Navy in such a profound way. While the Indo-Pacific remains a critical region in the world, 2025 highlights the long-standing role of the CARAT exercise series as a symbol of our commitment to our partnerships around the world. For 13 years, the U.S. Navy and Timor-Leste Defense Forces have jointly participated in CARAT, through which we are able to strengthen our abilities to secure both maritime and airspace, making the region safer for all. This year, we are pleased to have the U.S. Marine Corps Fleet Anti-Terrorism Security Team Pacific, USS Cincinnati, U.S. 7th Fleet Band, U.S. Coast Guard, diving and salvage experts from Commander Task Force 73, and others joining us. CARAT Timor-Leste will feature subject matter expert exchanges, or SMEs, in topics such as anti-terrorism, force protection, medical, legal, port security, music, and more, all of which are critical to a robust defense force. Through SMEs, we can sharpen our knowledge. Through community relations events, we can deepen our friendship. I have faith that each of these teams has put in tremendous work to make this CARAT the most rewarding iteration we have seen here in Timor-Leste. As we execute the events over the next week, I ask that we keep in mind the overarching goals of the exercise: improving regional stability, strengthening interoperability, and building a lasting relationship with each other. So, on behalf of the DESRON 7 staff and U.S. 7th Fleet, we are looking forward to conducting our 14th CARAT exercise with our partners here in Timor-Leste. In addressing shared challenges together, we are able to widen our knowledge and sharpen our skills to secure a more stable maritime environment in the Indo-Pacific region. Once again, thank you to General Falur and the Timor-Leste Defense Forces for this opportunity to deepen our ties. Obrigado, Pará. Ezersísiu CARAT ne'e sei realiza durante loron lima, hahú husi loron 22 to'o loron 26 fulan ne'e, iha Estádiu Munisipál Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.